Ambuye tsegulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Monga ndi chisangalalo cha anthu akale, nyenyezi yotsogolera anaona. Monga ndi chisangalalo anatsatira kuwala kwake, kutsogolera patsogolo kuwala kopambana. Choncho Mulungu wachifundo choposa, titha kosalekeza kutsogoleredwa ndi inu. Monga ndi mayendedwe achisangalalo adafulumira, kumalo achabechabe odyetseramo ng'ombe, koma adakamugwadira, amene dziko lakumwamba ndi lapansi apembedza. Choncho nafe ndi mapazi athu tifuna kosalekeza mpando wanu wachifundo. Pamene amapereka mphatso zosowa kwambiri, pamalo osauka kwambiri odyetsera ng'ombe. Choncho ife ndi chimwemwe choyera, woyera ndiponso wopanda kudetsedwa ndi tchimo, tibweretsa chuma chathu cha mtengo wapatali kwa inu Khristu, mfumu yathu yakumwamba. Yesu woyera tsiku lililonse, mutisungire ife m'njira yopapatiza. Ndipo pamene zinthu zapadziko zipita, bweretsani mizimu yathu yowomboledwa. Komwe sikufunika nyenyezi yowalondolera, komwe kulibe mitambo yobisalamo ulemerero wanu. Mkuwala kwa dziko lakumwamba, komwe sikufunika kuwala kolenga, kuwala kwake ndinu. Chimwemwe chake, msangamutu yake, ndinu dzuwa lake lomwe sililowa. Komweko tidzayimba mosalekeza, Aleluya kwa mfumu yathu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Iye akubwera ndi ulemerero, mfumu imene ili mtendere wathu. Iye ndi wopambana kuposa mafumu onse apa dziko lapansi. Chauta adauza mbuye wanga kuti, khala kudzanja langa lamanja mpaka nditasandutsa adani ako kukhala ngati chopondapo mapazi ako. Chauta adzakuza ufumu wako wamphamvu kuchokera ku Ziyoni, kukhala mfumu yolamulira adani ako. Anthu ako adzadzipereka mwaufulu pa tsiku limene udzaonetse mphamvu zako pa phiri loyera. Anyamata ako adzabwera kwa iwe mu unyinji wawo, monga mmene mame amabwerera mmawa. Chauta walumbira, ndipo sadzasintha maganizo ake akuti, ndiwe wansembe mpaka muyaya, unsembe wake wonga uja wa Mekisedeki. Ambuye ali pambali pako, adzaphwanya mafumu pa tsiku la mkwiyo wawo. Adzamwa mu mtsinje wa mchira, ndipo adzaweramutsa mutu monyadira. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Iye akubwera ndi ulemerero, mfumu imene ili mtendere wathu. Iyo ndi yopambana kuposa mafumu onse apa dziko lapansi. Chilimbi 2. Kuwala kwaunika mdima, kuwunikira anthu oyera mtima. Ambuye ndi achifundo, okoma mtima ndiponso achilungamo. Ngodala munthu wopa chauta, wokonda kusunga malamulo ake. Zidzukulu zake zidzakhala zamphamvu pa dziko lapansi. Ana a munthuyo adzakhala wodala, banja lake lidzakhala lachuma ndi lolemera, ndipo kulungama kwake kudzakhala kwamuyaya, ngakhale nthawi ya mdima. Munthu wochita chilungamo ayenda mkuwala, chifukwa ngokoma mtima, wachifundo ndi wowongoka. Munthu amene amakongoza mosafuna phindu, amene amayendetsa ntchito zake mwachilungamo, zinthu zimamuyendera bwino. Pakuti munthu wochita chilungamo sadzagwedezeka konse, sadzayiwalika mpaka muyaya. Saopa akamva zoyipa zimene zachitika,
Mtima wake ndi wosasinthika, amakhulupirira chauta, ali wolimba mtima, sadzachita mantha. Potsiriza azaona adani ake atagonja. Amapereka chithandizo mwaufulu, amawolowa manja kwa anthu osauka. Chilungamo chake chidzakhala chamuyaya, adzakhala wamphamvu ndipo anthu adzamupatsa ulemu. Munthu woyipa amaona zimenezi ndipo amapsa nazo mtima, amakukuta mano nazimirira. Zokhumba za munthu woyipa sizidzachitika konse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kuwala kwaunika mdima, kuwunikira anthu oyera mtima. Ambuye ndi achifundo, okoma mtima ndiponso achilungamo. Chilimbi 3. Anthu onse amene mudawapanga adzabwera pamaso panu ndi kudzakupembedzani Ambuye. Ambuye Mulungu mphambe, ntchito zanu nzazikulu ndi zododometsa. Inu mfumu ya anthu a mitundu yonse, njira zanu nzolungama ndi zoona. Ambuye, adani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu. Ambuye, ndani angapande kukuopani ndi kutamanda dzina lanu? Paja ndinu nokha oyera. Anthu a mitundu yonse adzabwera n'kudzakupembedzani, popeza kuti ntchito zanu zolungama zaonekera poyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Anthu onse amene mudawapanga adzabwera pamaso panu ndi kudzakupembedzani Ambuye. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Tito, kuyambira Tito 3 verse 4 mpaka 5. Koma pamenepo Mulungu mpulumutsi adaonetsa kukoma kwake ndiponso chifundo chokonda anthu. Choncho adatipulumutsa osati chifukwa cha ntchito zolungama zimene ife tidachita, koma mwa chifundo chake pakutisambitsa. Adatisambitsa mwa Mzimu Woyera pakutibadwitsa kwatsopano ndi kutipatsa moyo watsopano. Mawu a Mulungu. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Anthu onse adzadalitsidwa mwa Iye, abambo ndi amayi a mitundu yonse. Anthu onse adzadalitsidwa mwa Iye, abambo ndi amayi a mitundu yonse. Mafuko onse adzavomereza ulemerero wake, abambo ndi amayi a mitundu yonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Anthu onse adzadalitsidwa mwa Iye, abambo ndi amayi a mitundu yonse. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Misteri itatu yachitika pa tsiku la leroli. Lero nyenyezi yatsogolera akatswiri a nyenyezi kumene kuli mwana Khristu. Lero madzi yasanduka kukhala vinyo wa phwando la ukwati. Lero Khristu akulola kuti abatizidwe ndi Yohane mu mtsinje wa Yorodani, kuti ife tilandire chipulumutso. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake ndi loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Mwachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima onyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya.
Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Misteri itatu yachitika pa tsiku la lero. Lero nyenyezi yatsogolera akatswiri a nyenyezi kumene kuli mwana Khristu. Lero madzi asanduka kukhala vinyo wa phwando la ukwati. Lero Khristu akulola kuti abatizidwe ndi Yohane mu mtsinje wa Yorodani, kuti ife tilandire chipulumutso. Mapemphero. Lero mpulumutsi wathu wapembedzedwa ndi akatswiri a nyenyezi akummawa. Ifenso tiyeni timupembedze ndi chimwemwe pamene tili kupemphera. Pulumutsani anthu osauka, Ambuye. Mfumu ya mayiko onse, mudawayitana akatswiri a nyenyezi aja kuti adzakupembedzeni, monga nthumwi zoyamba zoyimira mayiko onse. Tipatseni mtima ofuna kupembedza ndi kukutumikirani. Pulumutsani anthu osauka, Ambuye. Mfumu ya ulemerero, mumaweruza anthu anu mwachilungamo. Tipatseni mtendere wochuluka. Pulumutsani anthu osauka, Ambuye. Mfumu ya nthawi zonse, mumapirira mibado yonse. Tumizani mawu anu kukhala ngati mvumbi woyamba wogwera pa mitima yathu. Pulumutsani anthu osauka, Ambuye. Mfumu ya chilungamo, mumafuna kumasula anthu osauka amene alibe nkhoswe yawo. Achitireni chifundo anthu amene ali kuvutika ndi kuzunzika. Pulumutsani anthu osauka, Ambuye. Ambuye, dzina lanu ndi lodala nthawi zonse. Aonetseni mphamvu zanu za chipulumutso abale ndi alongo amene adamwalira. Pulumutsani anthu osauka, Ambuye. Pulumutsani anthu osauka, Ambuye, pamene tikupemphera kuti Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Atate, mudaonetsa mwana wanu ku mayiko ndi utsogoleri wa nyenyezi. Titsogolereni ku ulemerero wanu kumwamba ndi kuwala kwa chikhulupiriro. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen.